Ayan, nimbaga rabi tayo amin, Elian. Welcome dito yung page tayo. Kaya dito programa tayo nga Aseng Live at Night. Uh, serye ti panagbasa ti dandani kas pangrambak tayo iti Abril, bulan ti literatura nga Ilocano. And nagsuutak ita iti pink tapno umiso iti kadagiti ibasa tayo dandaniw dagiti mannaniw nga Ilocana. And dapat pang tayo nga Chico wine basitin so nga medyo naliday tayo ta may busan tayo kitay pumpun tayo nga labon tayo nga table wine kadabasi mga timpla ko siguro. And may papan ka nagiti ay thank you anak inyawatan nak ni sanyata iti tsaa at tsaa kano muna sakbay nga ay sanyata si buridik may inyawatan nak ti tsaa kano muna sakbay nga lumiduka iti Chico wine dito iti Taiwan tea nga inutan mi nga lutlutuin siguro last dito yun nagdanto pa isang kapasit na bigat ta tikya ang amin at nakapasan tayo nga nabilig lalo no napulot pa nabilig nga pamuntra iti virus particular iti COVID-19 kaya ti bahara na so iti basa tayo man nanin nga Ilocana kat grinupo tayo pala ang digiti nataangan hello daw sa nyata kumaway din hehe opo hay daw po nagulugbaga tayo nataangan iti edad saan nga gaputa tatin na yung tengaminan nga lately lang nga nagsusurat iti edad siguro more or less late 50s or 60s at pangato iti edad da and san amin nga manurat nga mannan yung Ilocana kat nakasapul tayo iti dandani days nga limitado lang dagiti mabasa tayo ita siguro after nga ibasa tayo dagiti dandani da sa tayo pagsaritaan siguro trataran sa kabasid dagay nagdani daw no swig ko along nagdama panunot tayo ibaga kung sakbay na might lang ata kamaran siguro nga basta ko na tayo din basa tayo dagiti dani na po Leona Florentino nga nagasa tayo ng Ilocano ta Ilocana ni Apo Leona Florentino nga isu ti ina ti panitikang Pilipino saan nga lang ng Ilocano gaputa isu ti adda nakita da nga dandani na uno sinurat na nga hindi pa tiyempo dagiti Kastila and nakapimpintas ta mabalin mo nga ibaga nga dagiti nga dandani ket saan lang literal nga dani iti sasainek ti may isang ina no diket di dani may papan iti may kuskuspil wenno nasakop nga kahit na ti mawayawayaan and ayan nagasat tayo ngam iso na lang ta itagarop amin nga tayak ita amin nga kita ti panagbiag kaano lang dagiti babae kat kan iti timag ni Hani Dajay chimchim pa particular ti politika manipod siguro idi nagpresidente ni dating presidente Cory Aquino
nagsenador ni Gloria Arroyo, senador da Miriam Santiago, ininot nga dagiti babae nekan iti pateg wenno akem iti amin nga paset ti kagimungan tayo, pimigsa nga pimigsa ti timok da. And agarup kas jemot ti naglasatan dagiti babae iti kagimungan tayong Ilocano. Idun na nga tiyempo manmanula ang dagiti ang susurat yung nagpintas nga dakamaten nga ipagpanakil tayo nga natutibker dagiti pamilyang Ilocano tangrunaan na gapo iti kinatibker dagiti innang Ilocana ta no napadpadasan nyo da tiyempo napadpadasan nyo kas pagarigan agapa dagiti agasawa nga Ilocano ken Ilocana ket mapanagpulong ni Ilocana din ni tatang na ken inang na isupay itong tanda bagada nga agawid ko din tapno ornusan na ti pamilya na. So kaya nangasawan sila pa nang ibaga ang kabaalam data once nga nga give up di babae ket margay di pagtangan although iti sabaling bangir mabaling nga dahil kat nayon kadagiti adu nga panagsagaba ni Ilocana lupay san tayo matibaga nga san nang kabalan kinabaalan na para iti pamilya para iti pagtayan ng Ilocano kaya mapantayo iti kadagiti manurat nga Ilocana posible nga may isa dahil nga rason sa bagay na kung tayo iti agap amin nga tayak nga manmano hindi mo na nga tiyempo manmano iti susurat gaputa ipang pangruna data ti panang taripato da iti pamilyada ket nagdaman nakaramid kada kitoy ket talagang adu ti tiyempo na bueno siguro nagsusurat di balasang dan di balasang pay nga pugno mat kaaduan na kadagiti Leona Florentino Awardist tayo kat kaaduan nga sinurat di balasang dapay kas pagarigan ni Apo Eden Cachola Bulong ni Apo Sinamar Robiana Stabin na Apo Crispina Balderas Bragado nga dagiti sinusurat da nasurat da sakbay da pay nga nakiasawa kadagiti asawa da nga pagimbaga na nairanran nga manurat kita manurat pa dagiti asawa da after nga nagasawa dan manmanon ti nasurat da so gapo siyempre ta ipangruna da ti pagimbagan ti pamilya da nya pay so siguro kunakon bayat ti panagtartaray ti programa tayo mapanunot tayo malagip tayo nga dakamaten may papan kadigiti mannaniw nga Ilocana so dahito yung ati umuna daniw nga basahan tayo kat daniw ni Lina L. Sumawang na po Lina Sumawang kat pagsursurat iti DCJC Tilawag City kinaya asawa ken ni may samot lang manurat ni Apo Henaro R. Sumawang ti daniw nagat ay ayaten ka sika adi agsangit itutunggal panagsangit ko. Sika adi agkatawa itutunggal panagkatawa. Sika ang makabatok iti kaadalman at aaw.
nga umalalikunot lansad barupong ko. Ay ayaten ka, sika di mangubon kadagiti bitwen ajak magawat. Sika di mangitinag bulan ken init, sinsinan alamparak. Sika amangyas pilit pusok, sampagita ken rosas, apagpitikan da kinasudi ken nabuslon nga ayat. Ket ay ayaten nakto, tagbanyag aktot paraiso ni Adan. Tapno sa pulek sabsabong nga kagugustuam. Puro sektoy daket ubunek a koronam. Balangat kinaarim, umukta apagarian. Istagina dayati danyo apo ni Apo Lina R. Sumawang. Lina L. Sumawang. Naadaw dahito iti may isang antolohiya nga antolohiya dagiti sarita danyo dapay salaysay dapay drama ket daksang gasad dalagaw ate ka anya bullpen table yun ito ayan ko dinalad ang bullpen. Dahito yung libro nagaduda nga man naniw nakayayat may sana aman naniw dito ni Apo Lina Sumawang. So jay makita nga talaga manmano ti manurat nga Ilocana ken saan man nga kasi ka burnok dili sinurat na sumarono ni Apo Lawag City na yun Ilocos Norte. Uy taga Ilocos Sur mo tataday ito Apo nagimbaga na ito dagiti ubas-basa tayo ibagyanda ka dagiti na dumaduma probinsya Florentina R. Sumera iti dahito yung libro manen ang tuluhiya dagiti sarita ken dani yung inedit ni Apo Reynaldo Duque na napuluan iti alinta tao ni man laangan Apo Florentina R. Sumera iti grupo dagiti mananiw iti kakaisuna mananiw nga babae. So talaga man manulang dagiti manura tayo babae. Taga Kaminduruan San Nicolas Pangasinan isuna ngem nayasawa ken ni Andres B. Sumera ti Santa Maria Ilocos Sur. So ti nagan na idibalasan ket Florentina Rodrigo Sumera ti asawa na. So di kita researcher dita scholar balin yung inot dito ino kaya ganito nga agsuk-isuk further para kiti manani o babae ti daniw nagat sa anak amatay amok sa nagaputa na amon tigasat wenno naisimen dagiti bigat ken nagbuka ren dagiti darepdep ngem gapu iti si kenayat anamnamat padak adak sanggasat sa anak amatay amok sa nagaputa babasiten dagiti allon wenno nalinaken ti panawen ken nagunga ren natiltil la pamatik ngem gapu tanatimudkot bagnos ka dagiti namnama ti pagilyan sa anak amatay amok
Sa nagabutan na putar kon sa bali nga ayog. When nasangal kon sa bali adaniw. Ken nasagpat kon pantok ni baligi. Ngem gapuken ka. O di Diyosayan to'y arapa. Stignina dahi ti daniw apo ni Apo Florentina Rodrigo Somera. Ket kunan ni Apo Marlon Agbayan ni Rodrigo ket kabagyan na kano. Posible nayanak idi nagturpos iti kinamang isursuro di St. Louis University, Baguio City idi 1967. Nang isursuro ijay Caminduruan, San Nicolas, Pangasinan. Nayanak idi 1946. Dan tayo mo no posible nga no dapat 46 1946. So 54 74 na ita. Posible nga si dapat nga biyag posible mat nga mo sayen at yung nagdaw sino sumarono ti may isa nga ko nga kakam nadakamat ko di basa tayo trinatar tayo na po Linda Limbawan ti may isa ko mga nga mayuso mapanunot dagiti sumarsaruno pa nga manurat nga Ilocana ket nasaysayat no usaren da kuma ti naganda iti kinabalasang nuapay tapno adda nga ko nga naganatuin lagi identidad mo kadi ngamen nga kas individual kaya tapno saan nga maikabit iti itinagan ni lakay kas pagarigan nang runa no nalatak nga manurat dayta o no nalatak nga tao tapno iti kasta adda pay nga mabigbig dayay identidad mo kas yan individual kas may isang manurat ng Ilocano dayay ka suggestion mo lagi ni kahit sumarunong basahan tayo kat may isang Leona Florentino awardee napanood ko na addaga po iti daniw so da po sumawang kanya po Florentina Rodrigo Somera saan gumalagip no nawardan da iti Leona Florentino kasla saan dahito itagat nawardan iti Leona Florentino nga daga po kadagiti dandani na ket iso apo ni Apo Elizabeth Madarang Raquel dahito iti libro na ti dandani Risik Risik kasla ni Apo Raquel Apo Madarang nagugapong mga bagay at ibagbating nagan na iti kinabalasang ni Apo Elizabeth Madarang Raquel kasla kada Apo Amado Euro kada dumapay nga kasla makinada ti busi panagputar da ti dandani kasla nakalaklaka kada ko da tagputar ti dani iso nga nakadado ti dandani da nagpuskol nga daniw ay nagpuskol nga libro ti dandani da ti libro na ket mangbasa tayo ti may sa dani yung napulwan iti silnag di mo madlaw nasipnget amin adiso ken anaken ken arikapen ti pagnaan tapno di ka mayaw awan kayat ko asilnagan ti dalan ko ipariknak asika ti kalasag ko tapno mabuwak dagiti di katatawan umay ka silulukat tiri daw awanen dagiti mangbutbuten
Addan simbeng ito'y apagtaingan. Adda magkita anarayray ken ka. Kas iti karayray ti init iti bigat. Amang papudot malmalday ariknak. Uray anya ti mapaspasamak. Silnag mo ta silnag mo. Awan makatubeng. Ito'y bumarbara ariknak ken ka. Gustag nina kadagiti daniwa po ni Apo Elizabeth Madarang Raquel nga mayat nga takamata nita nga ni Apo Raquel ti kaunaan na babae presidente ti Gumil Pilipinas, and agtultuloy ng agsurat aging gaita. So naganan idinarugyan nanti agsurat saanen bimataway talaga tuloy-tuloy regular ti panagsusurat nakin panagkontribute na iti panawag. And dagiti ko makakastoy nga manurat ti nagmayat atuladen ta once nga nag-decide ka nangagdan ka nga sikakat manurat ket napanagkamot nga kabalam sumurat kan pinanagkamot dagiti kakaduam nga mayat ti panagsusurat mo ayos diploma astig ikagumaan tayo kumanga nagtultuloy ti panag-produce tayo ta sayang nga ro dahi kabalan sayang di talento mausar para iti literatura tayo para iti lengguwahe tayo and para iti anyaman nga politika nga kayat tayo nga iduras kuna nga politika nunya di gagam mo iti panagsurat mo kas pagarigan tapno adadapay nga sila kung empowerment dagiti babae adadapay iti ma-inspire mo. So may sana Apo Raquel kadagiti productive one mannanim nga Ilocana, and may karingan ko na ti Leona Florentino Award na naipaigan ko na iti 2009 ti sumaruno aman na ni yung hintay ibasa kata habang mapantayo ito may isang website nga ayan tidahan niyo dagiti opat pa nga ayaman na ni yung Ilocano ni Apo Aida Campos Chama. Kung gayam ni Apo Raquel taga Lawag City ng tubuti Pinili, Ilocos Norte. Ni Apo Aida Campos Chama kay taga Pangasinan. Dani yung nantay basahin dani Apo Aida Campos Chama ket napoluan iti wak dakkel kinapigsa ka akas uwak pasumiling sileng tidudot na anaman tikaan iti linget ti kapadam babaan tinatirad asipit mo mapanmurabsuten dagiti dawa nginurnong dagiti bilit tuleng kanem uray no babasit akaduam amakyempuan dagiti timinidor adilam pudno anang isit ka naranggas akas ti unim iti rabi magtakaw ka iti kanen dagiti tattao Yustag nina kadali Apo ti nabileg adani ni Apo Aida Campos Chama. Medyo
medyo makapailiw naman ang ay data kat kadwami met isuna iti Gumil Metro Manila yung well tamok imado dagiti responsibilidad na iti kadagiti naganak na ken iti anak na so aging gangawan iti tiempo na iti Gumil Metro Manila ken oray iti panagsurat siguro umaboten iti may sa dekada nga awan ti damag tayo ken kuana kastamat nga awan ti mawawat tayo kontribusyon na adaniw so iti nakaliliday no wata next na kunakon siguro weakness no pagpigsaahan dagiti manurat nga Ilocana adad nga iyunada dagiti pagirbangan da iti pamilya taday ko na kon once nga nag-give up namin ti babae bumigay dajay pamilya so the extra nga effort itibiyang dagiti manani o babae sumaruno aman nani yung tayo basahin ti Daniel na ket ni Apo Alegria ti Bisaya sika amen sa hero ti lagip ni Apo well sakbay na ni Apo Alegria Bisaya ket taga Bacarra Ilocos Norte Santa Mariro so tingong ko na kon nga nagaduti nalalaing aman nani iti Bacarra Ilocos Norte so siguro mayat na research na dyan nung apay nga nagaduti manani iti Bacarra Ilocos Norte sika amen sa hero ti lagip awan liway mo amang sarungkar ito yun mo uray di pa'y nagngalay ti Hulyo sika amen sa hero ti lagip pamarik na dagitim patpatek umay ka iti pagdarikmat akas ilayap kas itay kanikadwa rabi imay ka awan arimpatek dinapadap mo ti muging indasar mo ti balon mo ladladawan day dinanang ko imbitin mo ida atalo kastan ayat lang nga didakkel ko naubo na sabong arkos ti buhok edad akas di pa'y naglimapulo jak mamira ti kailiw ko arupa tain naman piman intanawa agusto si kaitan mangiliw di impanaw mo idi intuding mo apanagani intulok mi tamalpes idin tiapit lagi dawek laeng pag-aamom at alo ti pinuros mo apay ama ken ading di mo ikarayo uray ti tagainep ipaidam mo ala na singed kaunay itan iti tinawen-tawen sigsig kaan kan istangina dahi ti danew ni Apo Alegria Tan Bisaya antitilista ako nag-comment ni bagad ko itaas ang bandila ng kababaihan ng buhay thank you Nay ito masamit lang ang Alegria ni Manang Alegria Imperial and niranran na amay sa manin na taga Bacarra Ilocos Norte at da itabrod ni Manang Alegria Alegria Albano Imperial so Albano iti balasang kabagyan ni Apo Gumil Pilipinas President Remy Albano and nagiti taga Pinili may saka dagiti iti man babae wano lalaki may saka dagiti nasiglat aman na ni Manang Alegria Albano Imperial kay titidanyo na ti agor uray nagangon dagiti bulbulong ngem awan ti paripirip mo apan nagsublim anya tinakataktakam ket dimet nagsarday ti panagayos ti karayan anya kumano sinurot mulatan ti lened kabus kan selag saan kumetket ngem maldit dagiti darabdapta iti kawaw alangit
Sinurot ko dagitoy kadagiti rimat dagiti bitwen, kadagiti gilap ti init. Numatnag ti sikigna iti danom a masinsinit. Kadagiti agpukaw-pukaw nga pros ti bulan, bayat ti panagdalyasat na iti umatiberber nga angep. Nagkapuan na kumatim impag abanglo iti pusok. Intanem mo babayan ti arasaas, akas kalagan ti panagtangep, ti langit ken taaw. Saan na marukod, matinep, masukog. Kasano ko mga ta alipatek ti jak mga prusan? Saan ko nga inggagara ti panagrusing ti bukel, nagsabong metlatan. Naranyag unay dagiti matam, kinuna dagiti makasabat kanyak. Adda aglaslasbang asabong iti kaunggam. Ngem nagsarmingak, dagiti nasilap aluak ti makitkitak. No agbisngay ti langit iti rumabi ket masilawan ti addang ko. Amapan aguray manen iti ruangan. Kuna ti kannag kanyak. Anyan aranyag ti anniniwan mo. Jakon mabilang dagiti rabi nagkaradap ti bulan. Tapno bugyawen na ti sipnget ket ulsanak kadwaennak tatiranyag para kadagiti agladladingit iti sipnget. Agyaman ka kadagiti rabi asinang sangitam. Umayen ti di mo kumama or urayen. Silawan to ti sileng dagiti luam. Sabtento ti ayamuom ti pinitpatam nga arasaas. Justagina kadaya po tinakapimpintas adaniw ni Manang Alegria Albano Imperial. Saan mi pa yung saan mi nga naman mo pa iti personal ng taga-abroad ken agaro may sa dekadam 10 nga saan nagtatagtidan yun na. So dajay no duwa medyo masayangan tayo nga puta nakapanghinayang ako nada nga nuni man naniw kat isardeng na tigdaniw hayos daniw dyan nuni man naniw kat isardeng na tigdaniw. So dajay takilapukaw nga minu ko takilapukaw ta manmanutay nga mannaniw manmanutay nga gipekpek sa iti karirik na iti amiris tayo taglawlaw babaan ti daniw and sumardeng ka tayo magdaniw agad makirasan dajay grupo tayo. So tuloy tayo kuma ulat ta ti agdaniw. Di sumaro no abasahin tayo Amerikano dapidano din naman ng Alegria Imperial awan yan dahil na may saladano na dito kamang basta ay kumapagdidano na pagdidano na dito nga damin may isang vlog nga inrugik idi 2010 initially kat siguro diya ko na yung makuha yung particular nga proyekto da diya pampanood ko may di. So nangarami da kiti vlog only kenverso.blogspot.com taas la lagi mapilik ipangko dito itapno ito no nakasaganan lagi project tala agi aga daw and Jack Marino na ipakadamot katakwada dahil ito panay kay Pascal Tidani dito and sapay ko mata may tultuloy ito ngam no saan man maragsakan tayo tadda may isang project nga dinardarap tayo ngam na ganun amo naman uno saan pinagmata ti may isa nga nalaing editor nga kritiko ken mananiw tayo iso ni Professor John Lee L. Lasaga inurnong na dagiti dandaniw dagiti agarop amin nga mananiw nga Ilocano ket in translate na iti Tagalog uno Filipino nga kunada ket ni pablaak
akas libro, title na yan, Dandaniw, Tulang Ilocano, Kablak ti Komisyon sa Wikang Pilipino. Nabid pa, so magmamatawan pa natin na naglabas. Kadagiti scholar, kadagiti critic, mangala kayo iti kopya na nga libro. Ta adda sa jay agarup amin nga mannanin ng Ilocano. Natakamat ko yung critic eh. Samot nga mga dagas nga term na critic kuno kritiko eh. San lang ang kurso na dahil hindi magkritikar na nga balikas. Ti Ilocano naman ti critic ko eh. Uno kritiko kat Manilaw, Dilawanda. Usually kami ti Dilawanda matkat lagi madi ti may isang abanag tapno maayos mo, mornos mo, tapno pamintas pay. Ngam no dilaw da nga dilaw oray no sanmat nga okay, sanmat nga sakto day panagdilaw da ti awag ka da jagat dakas nga apal aya. Berkata tsa apal lang tsa. Berkata yan isagaan to yung isang libro. Aray. Dati nga sumaro na manana yung basahan tayo ko ni Manang niya po Imelda Duque Toledo at damot libro na ni Manang Imelda kahit kuman madan iti kopya deta libro Reverend mga tulang Ilocano kuna ni Apo Rodel Ringor Estacio kontakom ni Junli Lorenzana Lasaga Junli L. Lasagan sa ti Facebook account na ipatuloy namin iti mensahe dapat available kan ko na aging libro kahit nga libro ni Manang Imelda kat na ganyan pakidayawin mo ta nairaman na mat kahit yung libro ta layout kin sangkabasig nga editing inaramid mi and dati cover na kat retrato ti kabagyak katabtabag ko nga taga Pangasinan ni naganati kay insan kon Christopher Salon Tabag. Dati ladawan na siyempre takamatan tayo mo ano dati libro na Sinamar landanin ni Imelda Duque Toledo random dati ko dati panangpili tayo ti danin na ibasa tayo ni Manang Imelda kat agnaiden kan ti pamilya na ijay Canada kuna ni Apo Marlon ti pagawitin tayo ni Prof. John Lilon Inton ani 41 book lang yun na po Reverend wen kunta kam ta no awan kang kuanan ti kopya da yung libro ang mga no WJ KWF tayo NCCA KWF pilpilit tayo kasi atin dito sa maudi nga daniw na tayo naulimek tirabi awan pulos arimekmek ti isasangbay ko iti sabali nga ili sumagmamanulayangan tinadda kadagiti obrero iti dakkel apasdek asimang bayan mi inikanda kami iti paginanaan mi
tunggal maysa simrek iti bukod nga silid naulimek dahito ilayang angis ko timang mangay ko nakasipsipngat tiaglawlaw dagiti ilayang babasit asilaw iti adayo ti masirip ko kasla ko lalanti manipod iti nalawa atawa siplagen nak tinalaos nga iliw no kumamakarawak iti dayta sipnget ti bukod ko nga iliw Mustagina da iti dano ni Manang Imelda Duque Toledo. Ti mauding mananingin tayo basayan ket sa pulan tayo ba di dano na dito'y may isang vlog. Sana sa pulak hindi namin isang rabi nga research na no sa inyo labas ita i-write tayo labas ita ito ay babala nga dani saan mo ito sabsab kayo ta bayat ti panang sapsapol tayo adupay ti man nanin nga babae siguro adamot ba isapay nga schedule da ket dajay bayat ti panagbalbaliw mo ti kagimungan bayat mo ti panang big ti kagimungan iti akam dagiti babae kagidan mo ti yado dagiti mananyo nga Ilocana gapo ta nawaya damutan nga nawaya iti responsibilidad iti anyaman nga institusyon nga dati kat kaslamang kong kontrol kadakwada iso nga nawayadan nga agdani kadagiti ket nga daniwen ket nakapimpintas ta agarop amin maten nga issues nga tatrataran dagiti lalaki matartar damutan ket dayeti nasayahat nga impay kada tayo ti panagbalbaliw ti teknolohiya nya panagbalbaliw iti estilo ti panagbiag iti urnos ti kagimungan so kasla papatas tayo aminen and dumapay kay din medyo nalabsan tayo pa kay din dagay issue may papaniti feminism kasi may papaniti babae nga saan nga mga titimog na medyo malablabsan tayo pa kay dagay nga tiyempo nga dagay nga estado ito panagdit tayo nga data yun iti agpang iti sangalubungan nga agpapada tayo saanin nga kikitaan ti tao no sa uka saanin nga kikitaan ti tao no si kagad babae no lalaki no LGBT tikit-kitaan ti tao ket anya gibagbagam ti datayin ka na yung tiyempo well at least kasi ti panagawat ko sapsapulan tayo nga adupay ti sabsabali nga manlani kanila at dami nga libro nga inedit mi pa idi nga napuluan iti alimpatok nagado ti manlani sa diyan nga iraman nga manlani nga babae nga madala ang may isa nga kahit tayo nga basahin kaputa iso na mati na adaan mati may isang libro collection na giti dandanin ng inedit ni Apo Aurelio Kawili bentahem namin mo no etikadon da giti sinusurat mo kat adan irwar mo nga libro
no kung sila plus pogi points ko na dyan eh. Dahil tikit kita nga nino kaya. So, may encourage tayo kuma. Agsurat pa iti ado. And, mutayo ka din, no, timisangal daw. Marunong tayo madagit yung dandani tayo kat agbaling nga may isang libro. So, dito iti bagbagak nga mananiw. Ni Apo Delia Kagiwaguran. Nagamam mo kami iti nag-submit iti danin na iti Banawag siguro more than 10 years ago iti danin na may papan iti lugar ng Balungaw, Pangasinan. Dayta jay Madrid, Spain ni Apo Delia Kagiwaguran. And ti libro na nga inedit ni Apo Aurelio Kagilikit title na to yan. Patang mo tayo. May isang word eh. Ito itidano na. Bigdot. Nawatiwat adalan tinagkapwak. Nagsanga-sanga. Adot pagpilian. Ngam nagbiddutak kadagiti na turong ko. Agsipud tanakurang tinaragpat. Luluak, linget. Adung anang sab tinauyos. Nagsaldetak ngam sipud tanakapuyak kadagiti awis. Iti salaan, iti sugalan, ken iti ininuman, di pa'y nalpas, anadamili ti aldaw, nabusbus kun to'y awatek, ng pawik kuma, jebelay. Itan taboy buyayek, ti lilanag, ti bagik. Apay nga wan birok ko, idin tong idi kapigpigsa. Agbabawiyak, mangrugiyak kumamanen, ngem dukmon, dagiti tulang. Kenjakon magamatan ti pamilya pagkamangak. Jak na isagana ng bag ti masakbayak. Jadi ti dani po ni Apo Delia Kagiwaguran. Ni pa-vlog na iti may isang vlog. Puso diretso.blogspot.com nga imatunan adalay di tiyempo nga asla da grupo mi idi nga ni Apo Corazon Quiamas, di manong Fernando Alonso, Apo Jun Bumanglag, sinupay. Kat ipaspasalit kam sa ID pa yun eh. Tapos at dahil na raming vlog. Well, dito yung vlog, saan pa yung slaro, kaya. So, medyo mamadlaw yun dati ko medyo agkasyayak at dapat yung isang magmamano nga linya nga medyo mayat pa yung masalingsingan na. So madlaw yun siguro isa dahil kaya may sapay nga tip no agsurat kayo ti Daniel nang runa no para pa black basahin nyo itinapigsa dahil ito yung tip pa ni Apo Reynaldo Eduque kini Apo Kles Birambao nga imbagaman ni Apo Kles Birambao kanya kada kami nga basa mi tinapig sa gidani mo no madlaw mo agkibatol agsarden ka palinisem da nga binatog ulitum to manen nya kasi nga kasja ginga nga ito no basa mo nga enteramente da gidani mo kat sila awang tibatunan tuloy-tuloy okay na dyan nga ibatan nga daniw isu tiga po na isu matirason no apay nga kayat ko nga iti programa tayo at adda nga random ti panagpili tayo ti daniw ta sadya nga magkita tayo ti kinapintek kinasadya da di daniw no bayad nga basa-basa tayo nagmayat ti panakayalay na mayat dahil nga dani well at least iti tayak ti musicality siya dahil rima na sa balin tulangan siyempre dahil iti bagbaga ng imahen nga padas nga istorya dahil dani
nasayo, oy nasayo din, no nasayo din ti pa nakaibasa na, mayata nga daniw. At least iti may isang aspekto dajay awang na, dajay kinasamiweng na, yung musicality na dajay daniw. Alpasan di siya akad dati mo na dyan isang kabasit nga Chico wine. Naibusan dagiti tinatangan nga nananim ng Ilocana. Nya pa iti nakamatan tayo. Well, may isa nagmayat nga naisagot iti sa nga lubungan iti humanidad, iti humankind, iti social media on Facebook in particular. Gabot iti Facebook daan tayo amin iti boses nya, agpapada tayo amin dito yan dito yung Facebook. Kay babae ka, kay lalaki ka, same. Pareho kayo tayo iti account nga kayo pagpada ti account yo. Umot ti mangibaga sa diyan nga nabababa ka ta babae ka, nabababa ka ti LGBT kasto lang ti limit ti parang iti Facebook account mo. Umot ti kasi pare-parehas. So para kanyak nakatulong dayay sa lang kadto tayong Ilocano, ruti pagat isang lubungan nga dan tayo niti kabukbukudan nga timag nga dito nga timag kat awag na ito na ipapaidam iti kaduan iti kalabas nga panawin particular nga napapaidaman ti timag di kiti babae kani kiti ubing kani kiti minoridad o kiti katutubo ngamin ka po iti Facebook so nga ni kuma nangarami ti Facebook kat Mekkan kumati award well ore baga mga nagbat na nga talaga nagdakkel din naramidan na gapo iti dito yung aspekto pa ilan. So agrambak tayo ada tayo niti tiyempo nga kastoy nga ron and ang take advantage ko magundawayan ko maday ito yan kagiti babae aman naniw at tayo niti tiyempo nga isuda kat mangeg madingeg timag da ajay kaputeng basa tayo ti dani ni manang email da suli suga nga manglukat ka dati arak na baka tiliwan da Quezon City. Kaskas jay ang adon ti nadakamat tayo siguro para kadagit kas pamadayaw tayo kadagiti mannaniw nga Ilocana nga ayos ti narami jo apo dilaksid nga outnumbered kayo dagiti tinatay nga na babae dagiti lalaki lalo ko ti bagbagadang ati Ilocano kada puli dagiti malalaki awan ti matimtimot dagiti babae at daso magmamano kada kayo nga nang panignag nga adamot timik yo and kabalan nyo mati araramidon dagiti lalaki and kinabudnuna kas na kung nakitay dakkel ti pamatik nga gapo ka dagiti inna o dagiti babae isu ti gapo nang natibker dagiti pagtaangan nga Ilocano and may pagpanakil tayo siguro datayo nga puli dilig tayo kadagi sa bali nga puli nga Pilipino manmano dagiti may kuskuspil nga Ilocano dagiti nakurapay nga Ilocano dagiti ayayaman da nga Ilocano manmano lang panagkunap so kasla ipagpanakil tayo nga
may isa tayo kadagiti matangtangad na puli. And najay ad-adaga po iti san unay nga mabigbigbig kinatibker dagiti babae dagiti pagtangan siguro adada makita tayo dagiti naalibtak na agawa nga Ilocano nga amma nga Ilocano nga anom ti alibtak agawa no dayjay unag ti pagtangan mismo ket saan nga naurnos ya at adda nga ti panakadisiplina dagiti anak ket gapu ka dagiti ina di ba so di unag ti pagtangan masaya daytoy gapu ka dagiti ina unag ti babae nga Ilocano dagiti Ilocano kastapay gusto ni namanen agad na tayo kumalata dalat na ito agrarairang virus and gusto na